بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وشفيعنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم واهتدى بهداهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، ناون ديم تسهو ناون سمتن نمبعو ناون بلنتي عبادة فويكا تبيلي تسهر أدعاء انتي بانن داليري نكتاري كالالا program ka dinunda biyino tituzo tikarambia timabia obiala Accra nduma naawuni somo otumanashi ka guo ka sarati otumashi lala timabingo naawun jimo mino iyal na lafi naawun gumo tamshal kamzaha ka sarati balbu kam otuma ma shirin la slimin tuma nduma naawuni zanda nin vela kwaw ka guo ka ce din nin bere gbambiyar din yan kpeni mani ndi hovi be ngalmo nduma naawuni gumle ka ce naawun tamo ka cele mpahar adwa tirtama biya ŋun ŋun yi waa pulo ŋona to suhur adwa tiro nduma naawuni alafiya no ngbrane o gba nyɛla silimiin tuntumda nduma naawuni zaŋdi nin viɛla kpaw ka guo ka che di sarati balibu kam gbambiɛri din yɛn dama o tuma maa shee naawuni gumo ka taɣo ka che lala gbambiɛri ŋɔ maa naawuni timo nasara o dim niŋ zuɣu n pahari adwa n tiri tima bia o beni ka boono Muhammad Otos to suhur adwa tiro nduma naawuni alafiya no ngbrane ka guo ka che sarati balibu kam zaaha o nyɛla ŋun tumdi kuriti tuma kuma kuriti maa sarati naawuni gumo ka chɛli o mini ban tumdi maa zaaha naawuni chɛ kam nyɛla ninvuɣu maŋa naawuni gumo ka chɛ ninvuɣu biɛribu puuni o ʒishee maa naawuni yɛligimli ka niŋ alibarika niŋ o di puuni din nyaanga tin suhi aduwa ti daalifanima ti banima ban daŋ tuuni chaŋ chiyama afaajura nyɛ bi piligu naawuni zɔm ban nam bɔɣu ka mali bi chiyama o puuni bana bɛ nyɛvuli ni nduma naawuni o niŋ alaafee niŋ nyɛvuli maa puuni. Naam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. حسبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. سأقول يا سهلا نسورة ليقولون سورة الإسراء ديولون لهبوني سورة بني إسرائيل. Di shela Maka tiŋgbani na lala suura ŋɔ di tiritila lahabali na anab daa shiri du zuɣusaa o duma Naawuni sani n-ti deei jiŋa dibanu ŋɔ na. Dinzuɣu wan daa chaŋ lala chandi. N-ti kuna o daa dolimi ka biɛɣu naan yi neei. Biɛɣu daa bi neegi o soli ni. Di zuɣu ka n Duuma Naawuni yɛli ni asra bi abdihi laylan, yuŋ puuni, yuŋ maa biɛla, di saha biɛla puuni ka o daa zaŋ chaŋ lala chandi maa ka labina. Di zuɣu o ni kuna ti dɔni ka biɛɣu neei ŋuni Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka o yina sambani ni nti ʒiya ni suhusaɣiŋgu ʒiya ka Abu Jahal yɛn gari ka nya o lala ka kana nti puhi o ka ʒini o sani ka buhi o ka boli yɛn niŋ hal kana min shay binshɛɣu n-niŋ Anabi ŋun yɛli na'am ii binshɛɣu n-niŋ ŋun buhi o bo Ti nyɛ ti Daanabi yɛl o, sallallahu alaihi wasallam, ni usriya biya layla, wai bɛ sa zaŋ ma mi chaŋ yuŋ la. Ka o bɔhi Anabi, Ila ayn? Luɣ dini? Anabi ŋun yɛl o, Ila Baytil Maqdis, wai bɛ zaŋ ma chaŋla Baytil Maqdis din be Sham maa. To dini nyɛ ŋuni la Abu Jahl ŋɔ, o bɔhi Anabi, Wai ka a chaŋ lala chandi, wa asbahta fi zɔhranayna, ka a chaŋ lala chandi, chandi shɛli ti ni yɛn zaŋ biɛɣu pihinahi n-chaŋ li, ka nyɛ nti zaŋ yuŋ hal biɛɣu bi neei gba n-chaŋ li yuŋ maa ka lahi kuna nti lahi be ti ni. Ŋun yɛn ni ii. Abu Jahal ŋun bɔhi ti Daanab Muhammad, Ka daɣila n yi boli a niriba ŋɔ na, a ni tooi yɛli ba a ni yɛli ma shɛm ŋɔ? Annabi ŋun yɛli ni ii. Ka Abu Jahal daa kuhi boli Annabi niriba, Bani nyɛ banima? N-daa boli ba, Yaa ma'ashara Ka'b ibn Lu'ay, waya yin Ka'b Lu'ay ni bihi, kamiyana. Ka bɛ zaa daa laɣim. Ka Abu Jahal yɛli Annabi, Haddisuhum bima haddathani, yɛlim ba a ni yɛli ma shɛm. Dini nyɛ Anabi yɛliya, Usriya biya layla, waya yuŋ la bɛ sa zaŋ ma mi n-chaŋ tuun chandi. Ka bɛ bɔbi o, Ila ayn? Waya n-chaŋ ya? Ka Anabi yɛli ba, Ila al-Bayt al-Maqdis, waya Bayt al-Maqdis ka bɛ zaŋ ma chaŋ. Ka bɛ bɔhi Anabi, Waya ka a lahi neei biɛɣu ka ti mina be kpɛŋ ŋɔ ni? Anabi ŋun yɛli ni, Ii. Anabi ni yɛli lala naai sallallahu alaihi wasallam. Ni bɛ puuni shɛba daa kpahirila bɛ nuu, Oi, ti na ʒi n-nya yɛlli ŋɔ. Ka bɛ puuni shɛba tabi bɛ zuɣuri, Oi, ʒi bɔ ka Anabi ŋma ti ŋɔ? Di zuɣu bɛ daa bi ti yɛlimaŋli. N Duuma Naawuni mi pun yɛli Anabi sallallahu alaihi wasallam ni ja'alna ar-ru'ya allati araynaka, na'am. جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس. ويتنم بزن nyɛri shɛli a ni daa nyɛ la bee nyɛri shɛli a ni nyɛ ŋɔ maa n-ti a ka a nyɛli pahila ti zaŋ li mi zali ni di nyɛ fitnatan linnas, ni di nyɛ dahimbu ti niriba. Dahimbu ti niriba, lala ŋɔ din tooi niŋ bɛ ni ti li yɛlimaŋli. Di zuɣu n Duuma Naawuni ŋun daa pun yɛli li, Wama ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan linnas. Domin n nyɛri shɛli ti ni daa wuhi a ŋɔ maa ka a nyɛli ŋɔ maa, di pala binshɛɣu n-yɛli m-pahila n Duuma Naawuni daa zaŋ li mi ni o dahim niriba. Ka a chaŋ lala chandi, bɛ ni mali biɛɣu pihinahi chani shɛli n-chaŋ li nti lahi du zuɣusaa n Duuma Naawuni sani sagbana dibayopɔin ni, a yɛli li din leei fitina ti niriba. Di ni nyɛ Abu Jahal, o timiya ti yɛli Sayyidina Bakr, o ya a doo la ʒirila di paagi a, o ya o yɛliya ni ŋun yila Makka ŋɔ n-chaŋ hali Sham n-lahi labina yuŋ la ka biɛɣu naan yi neei luɣ shɛli ti ni mali biɛɣu pihinahi chani li. Sayyidina Abubakar ni yɛn yaagi o nyoli, o yɛlimi, La in kana qala zalika laqad sadak. Dindee yi zani ka o nyɛla ŋun shiri yɛli lala, o yɛla yɛlimaŋli, man ti o yɛlimaŋli. Di nimaani ka bɛ boli Sayyidina Abubakar as-Siddiq yɛlimaŋli tira. Di zuɣu Anabi ni daa nyɛ yɛtɔɣ shɛli puuni m-bala maa o ni daa yi lala chandi maa n-kuna. To di nyɛla Duuma Naawuni ti di lahibali Alkur'aani puuni kpɛŋ ŋɔ ni yɛra, ba'da a'uuzu billahi mina shaitani rajim, bisimillahi rahmani rahim. Subhana allazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam. Subhana, n Duuma Naawuni nam niŋ kashi. Subhana ismun litasbih, yuli m-bala n-ti kalimati tasbih. Di zuɣu subhana, n Duuma Naawuni ni yɛli Annabi sabbih isma rabbika al-a'la, Annabi zaŋ li mi niŋ sujada puuni n-yɛli musulima ni bɛ zaŋ li niŋ bɛ sujada puuni, bɛ yi puhiri jiŋli ti paai sujada ni ka bɛ yɛli subhana rabbiyal a'la. Di zuɣu subhanallah yɛtɔɣali n-nyɛli ka bɛ yɛra, amaa luɣ shɛli di tiri di maana nyɛla jiŋli puhibu, puhimi jiŋli. N Duuma Naawuni ka luɣ shɛli ti yɛra Alkur'aani puuni, fa subhanallahi hina tumsuun wa hina tusbihun. حين تمسون وحين تصبحون. نعم. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. نعم. جمع ساكن دمنا وتكون يرما. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. ويقومي جملة سبحان الله دپوني تمشرين نيرا سبلا سباهي سهم بلا. تمشرين زبر يولا لحسرم بلا. نعم. وله الحمد في السماوات والأرض. مناوني في كون كون ينجم ناون بقى. بام بسغبان تمبن ببارلا ناون نم. كمال يلبا وعشيا. وين يوم يها فهمي جنگ يوم. دنيا إشاي من مغربي. وحين تظهرون. لتمشى ونتان مالغي أسفر سهمين بلا. دوسوني ماني. عندما ناون يوم سبحانه. معنى فهمي جنگ. Lala min yɛli jiŋli yɛli bɔli bɛ di puuni, jiŋli Alkur'aani karimbu bɛ di puuni, jiŋli ruku'i bɛ di puuni, jiŋli sujada bɛ di puuni, jiŋli subhanallah subhana rabbiyal a'la di yɛlibu bɛ di puuni. Di zuɣu bin tooi zaŋ di zaɣ yini kam n boli jiŋli maa maŋmaŋa. Wasbir ala ma yakulun wasabbih subhanallah man bala wasabbih wa ka puhi jiŋli niŋ subhanallah qabla tulu'i shams poi ka wuntaŋ naayi puhi wa qabla al-ghurub poi ka wuntaŋ naayi lu. Jiŋli saha lahi bala kan Duuma Naawuni wuhi ti di puuni. Ka kana bahigu maa ti yɛla wasabbih wa ya puhi jiŋli wa atraf an-nahar ni wuntaŋ ni bahigu bahigu. Wuntaŋ ni bahigu dibala n-nyɛli dibayi. Piligu wuntaŋ yi zaŋ zuɣusaa ta ka ti ŋmaligi wa bahigu piligu m-bala. Wa bahigu din nyɛ bahigu wa yi ti paagi lubisa n-lura tarf n-lahi bala. Di zuɣu Duuma Naawuni wuhila azafar saha ni magaribi saha. Di zuɣu nimaani wa yɛn wasabbih simsim a Duuma Naawuni n-puhimi jiŋli n-niŋ subhanallah. Di zuɣu ni bɔri shɛli n-bɔri ni a baŋ ni subhanallah Naawuni simsibu n-nyɛli ni a yɛli subhanallah a zinli zuɣu. Subhanallah di lahi nyɛla jiŋli puhibu. Lala nyɛla ka Duuma Naawuni ka o lahi yihi rukuyi kɔŋkɔm boli jiŋli n yɛli Alkur'aan puuni warki'u warka'u ma'a raki'in. Naam, warka'u ma'a raki'in. Niŋmiya rukuyi yi mini rukuyi niŋdiba, ma'ana sallu ma'a al-musallin, puhimiya jiŋli yi mini jiŋ puhiriba. Lala nyɛla ka o yihi sujada ka di nyɛ jiŋli puhibu yaha ka o lahi boli ŋɔ maa n yɛli Annabi wula ni wasjudi waqtarib. Wasjud puhim jiŋli waqtarib n bɔ miribu a Duuma Naawuni. Di zuɣu nimaani waham ni jiŋli yuli n booni sujada. Wasjud puhim jiŋli waqtarib ka miri a Duuma Naawuni. Niri yi be jiŋli puuni o mirila o Duuma Naawuni maa. Di zuɣu subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam. Bismillahi rrahmani rrahim. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. نعم. إنه هو السميع البصير. لا سورة وما هي أن يقول لها سورة بني إسرائيل. دومين يرلا إسرائيل بني إسرائيل لم يتوع. سبحان الذي أسرى بعبده. Nam niŋ kashi ka gaham ni Duuma so ŋun zaŋ o dabili chaŋ yuŋ ni. Di zuɣu n Duuma Naawuni nam gahimmi ka simsi. N Duuma Naawuni bi gbihira. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. N Duuma Naawuni o ka paɣa o ka bia. Lam yalid wa lam yulad. N Duuma Naawuni o ka ŋmali. N Duuma Naawuni ŋmanila binyaaka za subhanallah. Laysa kamithlihi shay. Binshɛɣu bi ŋmani o. N Duuma Naawuni o ka tɔɣima. Hal ta'lamu lahu samiyya? Ana mi mi Naawuni tɔɣima. Naawuni ka tɔɣima. Naawuni nam simsiya. Din nyɛ o ni simsi o maŋa subhana. Duuma so ŋun nam simsi ka gahim. Tɔɣinsi balibu kam, filim balibu kam, Naawuni nam gahinya ka chɛ li. Ŋuni nyɛ ŋun zaŋ o dabili n-chaŋ yuŋ ni min Masjid al-Haram n-yi Maka jiŋli ni, di ni nyɛ Masjid al-Haram, ila al-Masjid al-Aqsa n-chaŋ Masjid al-Aqsa din be Palestine ŋɔ. Di zuɣu jiŋa ata n-nyɛ li. Ka Anabi yɛli li ni nir di lo so m-poya mali o shili kpuɣ o baaji ni o chanila jiŋ shɛli ni ni o ti jɛm Naawuni, ka naɣ jiŋa ti kɔŋko. Ka kalli Masjid al-Haram ni Masjid al-Nabawi ŋuni Anabi jiŋli sallallahu alaihi wasallam ni Masjid al-Aqsa jiŋa ata maa ko. Di zuɣu taarihi wuhiya ni Anabi Sulemana ni daa me Masjid al-Aqsa maa, ka Anabi Ibrahima mi me Masjid al-Haram din be Makka ŋɔ o mini o bia Ismaila, ka Anabi mi me din be Madina n-nyɛ o jiŋli ka o gballi dɔri di ŋɔ, Anabi mi me li. Di zuɣu jiŋa ata maa, di yi pa jiŋa ata maa nyaaŋa, Musulim kam yi lo o suhu m-poya kpuɣi o baaji ni o chanila luɣ shɛli ni o ti jɛm o Duuma Naawuni, o miligi Naawuni zaligu, o miligi shɛri'a shee jiŋa ti ŋɔ kɔŋko. Di zuɣu ka yuuni kam ka alahichi ni lɔri bi so m-poya n-chani ti kaari n Duuma Naawuni duu din nyɛ Masjid al-Haram, ka kaagi Anabi jiŋli din nyɛ Masjid Nabawi. Di zuɣu n Duuma Naawuni o daa kpuɣi Anabi Muhammad Masjid al-Haram, Makka jiŋli gbuni, ila Masjid al-Aqsa, n-zaŋ o chaŋ Masjid al-Aqsa din be Palestine ŋɔ. Naam. Alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Naam. Innahu huwa as-sami'ul basir. Alladhi barakna, jiŋ shɛli tinim Naawuni ni niŋ alibarika niŋ di luɣa ni, tihi din be di luɣa ni, kulibɔra din be di luɣa ni, binwala din be di luɣa ni, Naawuni niŋla alibarika niŋ di ni. Naawuni niŋla alibarika niŋ din be di luɣa ni. Bɔzuɣu Naawuni zaŋla nimaani zali anabbawanim pilli shee m-bala, nimaani ka anabbawanim daa ʒiya. Nimaani yaha ka malaikanim daa lahi sheerina mahbatul malaika wa maqarrul anbiya. Annabawanima ni ka bɛ daa ʒiya, annabawanim pam ni ka bɛ yina. Ka Naawuni tuumba, malaikanima, ka bɛ daa lahi sheerina nimaani pam. Di zuɣu alibarika n Duuma Naawuni niŋ li mi niŋ lala tiŋgbani maa ni. Innahu huwa as-sami'ul basir. N Duuma Naawuni zaŋ Annabi chaŋ lala chandi maa bɔzuɣu, linuriyahu, ni ti wuhi o ka o nya, min ayatina, man Naawuni namtɛri ni nyɛ shɛli, di daalaamanima. Di zuɣu n Duuma Naawuni daa zaŋ Annabi chaŋ ni o ti nya ŋun Naawuni namtɛri. M mi tɛha nir kam ŋun di n-tiɣi o biɛhigu m-bala. O yi kuli be o ya, o ti yiɣisi n-go n-chaŋ tin shɛŋa ni o nya tinsi maa ni be shɛm, o nya dunia ni be shɛm. N-chaŋ ti nya bɛ yɛri bɛ ni yaaka zaa, wula ka di be? Bɛ yɛri teeku yɛtɔɣa, wula ka di be? Bɛ yɛri bɛ ni yaaka zaa, wula ka di be? Shee o gili dunia luɣ shɛŋa din be n-chaŋ kaakaakaali. Hal luɣ shɛŋa gba, bɛ ŋmaala luɣ shɛŋa zali, ka saamba kanna chani kaari li ka yɔri laɣ shɛli. Di zuɣu n Duuma Naawuni daa zaŋla Anabi ni o gba go n-chaŋ ti kaai zuɣusaa lala, linuriyahu min ayatina, ni o chɛ ka o nya ŋun Naawuni nam tiri alaamanima, o mi daa shiri nya li. O daa nya malaikanima, o daa nya alijanna n-nya di puuni ni be shɛm, n-nya buɣim n-nya din be shɛm, n-nya sagbana dibayopɔin, o nimbili daa nya li. N-nya ti shɛli bɛ ni booni li Sidratul Muntaha, yɛlli kam naarila nimaani. Di zuɣu Sidratul Muntaha maa nyaaŋa, nyɛvili lan kani n-nyɛ binshɛɣu din be di nyaaŋa, shee Naawuni kɔŋko. Anabi n-nyɛ lala tia maa. N-nyɛ Baitul Ma'mur, sagbana ni Kaɣaba. Di zuɣu tiŋgbani ni mali Kaɣaba maa, sagbana ni gba Kaɣaba benimi. Kaɣaba maa ka di be sagbana ayopɔin ni. Ka bɛ boli li Baitul Ma'mur. Ka malaikanim gba kpɛri din ti puhiri jiŋli n-jɛmdi n Duuma Naawuni. Di zuɣu biɛɣu kam malaika tuhi pisopɔin n-kpɛri dini nti jɛm Naawuni ka yi biɛɣuni ka tuhi pisopɔin lahi kpɛri na. Lala n-kuli bala hali ni dunia ti yiɣisi. Ban mi kpe n-yi maa ka ban lahi yɛn labina shɛba dabam yaha. Lala n-nyɛli hali ka dunia ti yiɣisi. Anabi daa nyɛla lala Baitul Ma'mur ŋɔ maa. Ŋuni Anabi Muhammad nimaani o daa nyɛ n Duuma Naawuni daalaamanima. Lala Sidratul Muntaha ŋɔ maa o daa nyɛ di galisim ka n Duuma Naawuni chɛ ka o nam yiko ka di kana ti pili li ka luɣili kam nyɛla sakɔri bee kahimpɛri ka bɛ nyɛla salimanima ka n Duuma Naawuni chɛ ka lala nam maa kana ti pili li ka di viɛlim maa ka zaŋ buɣisi. Nimaani ka n Duuma Naawuni zaŋ ŋuni Naawuni jɛma shɛli o ni zaŋ ti Anabi ka o daa zaŋ ti o dini nyɛ jiŋaani ŋɔ. Di zuɣu linuriyahu min ayatina, n Duuma Naawuni daa bɔri ni o wuhi o ka o nya ŋun Naawuni nam tɛri. O mi daa shiri nya alijanna, ka nya buɣim, ka nya malaikanima, ka nya sagbana, ka nya Sidratul Muntaha. Naam. Innahu huwa as-sami'ul basir. N Duuma Naawuni yɛli lala ka silindi o maŋa, Innahu, dihi tabili ka baŋ kaman ŋun lala Duuma ŋɔ maa, huwa as-sami', ŋuni nyɛ ŋun wumdi pam, al-basir, ŋun nya pam, o nyari pam ka wumdi pam. Naam. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. Naam. Di zuɣu lala aya ŋɔ puuni, innahu huwa as-sami'ul basir. O nyɛla ŋun wumdi pam ka ne pam. La wumbu, yɛlibu, bolibu ka naan yi bɔri nyabu. Di zuɣu ka afanim n-zaŋ lala hankali ŋɔ m-pahi bɛ karim wuhibu shee. Naan yi kana luɣili kam dima naan yi ti yɛn yɛli wumbu ni nyabu, o yɛn daŋla wumbu yɛlibu ka naan yi yɛli nyabu. Di zuɣu naan yɛn wuhi bia karim, kɛlima, yɛtɔɣili, sabbu ka o gbaai li viɛnyɛla, naa daŋ ni mi yɛli li ti o ka o wum li ka na bi nya li. O wum li bu shɛm ka a naan yi chaŋ ti sabi li pa, to kɛlima ŋɔ ka bɛ booni n-ŋɔ la. Ala sabil misal, a di bɔri ni a wuhila bia miftaahu, binshɛɣu din nyɛ miftaah, ni a boli ni ka o wum li o tibili ni, miftaah, miftaah, ka naan chaŋ ti sabi li miftaahu pa, di saha o ni wum la di kpalima o zuɣu ni, o ni nya li la ka di kpalima o hankali ni, ka o baŋ binshɛɣu din nyɛ miftaahu ku lahi tam li. Di zuɣu bɛ ni wuhiri bia karim shɛm m-bala ni o tooi gbaai li yom. Afanim ni zaŋ lala hikima maa kpɛri shɛli m-bala. Naam, wa aatayna. Wa aatayna Musa al-kitaaba wa ja'alnaahu hudan li bani Israa'iila alla tattakhiduu min duuni wakiila. Wa aatayna Musa al-kitaaba, n Duuma Naawuni ka o ti Annabi Musa litaafi. Al-kitaab, litaafi. Litaafi din ka n Duuma Naawuni ti Annabi Musa, at-Tawra. Litaafi maa yuli m-booni at-Tawra. Annabi Muhammad mi dini nyɛ Al-Qur'anul Karim. Annabi Isa mi dini nyɛ Al-Injil. Di zuɣu n Duuma Naawuni ni o ti Annabi Musa litaafi at-Tawra. Annabi Musa ŋuni nyɛ ŋuni? O ba ni o ma ni daa dɔɣi o, bɛ dɔɣi o la Fir'auna zamani. Ka Fir'auna baɣisi mi yɛl o ni bɛ ni dɔɣi bia bidibbila o zamani ŋɔ, lala bia maa yɛn kpaagi o nam ŋɔ bahi, ŋuni yɛn ku o. Di zuɣu pɔi ka lala yɛn yɛli, bɛ daa pun dɔɣila Annabi Musa bɛli Haruna. O dɔɣim nyaaŋa ka lala yɛtɔɣili ŋɔ yina. Di zuɣu ka bɛ kuri bihi, ka naɣ bipuɣimbihi ka bɛ daa chɛri bahira. Ka n Duuma Naawuni baŋsi ŋuni Annabi Musa ma ni o yi dɔɣ o, ŋun zaŋ o niŋ adaka ni n-zaŋ o niŋ mɔɣili ni. N Duuma Naawuni yɛlila ka yɛli, Inna raadduuhu ilayk wa jaa'iluuhu min al-mursaliin. Inna raadduuhu ilayk wa jaa'iluuhu min al-mursaliin. Naam. Faltaqatahu aalu fir'auna liyakuna lahum aduwwan wa hazana. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. Nduma Naawuni yɛra ka o zaŋ Anabi Musa niŋ lala adaka maa ni ka o ma yɛli Anabi Musa tizɔpaɣa kusiihi dolli n-ti nya nya din yɛn bahindi shɛm. Ka Anabi Musa tizɔpaɣa daa dolli puɣisirili ka lala adaka ŋɔ ka di chaŋ na hali na Anabi Musa dundoli ni ka o paɣa yura Asiya o daa bi dɔɣi ka o yɛn ni bi chaŋ ti yihi lala adaka ŋɔ na. Bi yihi adaka ŋɔ na ka bi yooi ka di nyɛla bia m-be di puuni m-mɔɣiri o nubila. N-Duuma Naawuni daa niŋla o bihi niŋ dini ka o mɔɣiri bihim maa ka bi yihi o. Ka Anabi Musa po ni o ni ku, Fir'auna po ni o ni ku Anabi Musa o ni na nyɛ biliɛɣu la. Ni bɛ ni yɛl o so yɛla la ni ŋuni m-bala? Ka paɣ yino mi yɛli ni ka ŋuni m-bala? Kurratu ayni li wa lak. Waya n suhupiɛlli m-bala di diɛmdi ma. Waya suhupiɛlli nyɛ o gba ti a gba nyin Fir'auna. Ka Fir'auna yɛli, Aai, a kɔŋko suhupiɛlli n-nyɛ li ka man suhupiɛlli. Di zuɣu ni Fir'auna yi daa shiri saɣi ni Annabi Musa nyɛla suhupiɛlli ti o, o naan tiligi Chiyaama. Amaa o zuɣu be tali ni pali maa, o yɛn ni Musa pala suhupiɛlli ti o. Di zuɣu n-chaɣ Asiya ti yɛn tiligi Chiyaama ka n Duuma Naawuni zaŋ o niŋ alizanda ni. Ka bɛ yihi Annabi Musa n-yol o hali ka o ti saɣi nira. O kisa waɣa ka n Duuma Naawuni ti zaŋ tuuntali ti ŋun Annabi Musa ni o tahi na ti ti Fir'auna. Naam, wa atayna Musa. Wa atayna Musa al-kitaba wa ja'alnahu hudan li bani Isra'il. N Duuma Naawuni ka o ti Annabi Musa litaafi din nyɛ At-Tawra. Bɔzuɣu ka o ti o li? N Duuma Naawuni ti o li mi wa ja'alnahu huda. Ka zaŋ litaafi maa zali ka di nyɛla dolisibu li bani Isra'il, n-ti bani Isra'ilanima. Bani bihi Isra'il yuli m-bala, so yuli m-bala Isra'il, ŋuni nyɛ ŋuni? Annabi Yakubu. Di zuɣu Ibn Abbas yɛla ni Isra'il ni di maana larabchi ni Abdullah, Naawuni dabili. Isra'il bi maana Abdullah. Di zuɣu ŋun Isra'il ŋɔ wa bihi ka booni Banu Isra'il, Isra'ila bihi. Di zuɣu Annabi Musa litaafi maa daa nyɛla dolisibu zaŋ ti ba ni bɛ dolisi. N dolisi wula? Alla tattakhidhu min duni wakila. Di zuɣu bɛ dolisibu maa ni daa nyɛ shɛm. Alla tattakhizu min duni wakila. Ni bɛ miri ka bɛ kpuɣi wakilan, duuma, wakilan, bɛ ni yɛn zaŋ yɛla n-jɛli so, bɛ miri ka bɛ kpuɣi so n-leei bɛ duuma, bɛ ni yɛn zaŋ bɛ yɛla jɛli so ka o maani bɛ bukaata bayan Naawuni nyaaŋa. Bɛ di kpuɣi so lala. Alla tattahizu min duni wakila, ay alla tattahizu wakilan min duni. Wee bɛ di kpuɣi so n-leei duuma man Naawuni nyaaŋa. Bɛ di kpuɣi so leei duuma. Di zuɣu ŋuni Bani Israila banim nyɛli. Anabi Ibrahim wan daa yiɣisina n Duuma Naawuni daa larigila paɣa yino, Anabi Ibrahim ŋuni n-nyɛ Saaratu, ka o gbubi Saaratu ŋɔ o bi dɔɣira, ka o ti zaŋ o go n-chaŋ Masari, ka Masari naa nya o n-gbaag o. Domini nayili nachimba bɛ ni go nti nya Saaratu viɛlim maa, ka ban nya ka o bi simsi so shee naa. Ka bɛ daa gbaai Saaratu chaŋ ti ti Masari naa maa. Ka Masari naa maa ni paai o ni o shihi o, ka o nuu kpi. Ka o yɛli Saaratu, Suhi Naawuni ka n nuu ŋɔ neei n-labina, n ku lahi shiha. Ka o suhi Naawuni ka nuu maa neei. Ka o lahi buɣisi ni o shihi o yaha ka nuu maa lahi kpi. Lala yim buta maa ni ka lala naa ŋɔ yɛli Saaratu, Waya a yi chɛ ka nuu ŋɔ din neegi n ku lahi buɣisi ni n shiha, m mi niŋ alikauli n ni ti a liɣiri salima ni tooi salima ti a, ka lahi nyɛ bipuɣimbila ti a ka a ti timda. Ŋuni n-nyɛ Hajar, Annabi Ismaila ma. Ka Saratu daa suhi adua ka nuu maa labina. Ka lala naa maa daa pala alikauli n-ti o salima mini Saratu, ka o ti o salima ka gbaai bipuɣimbila so ŋun yuli booni Hajar n-zaŋ o n-ti lala Saratu, ka o zaŋ o bini yi n-daa kuli. A na ti yɛli Annabi Ibrahima, N nya ni chaŋ ka binshɛɣu ti niŋ, di zuɣu n-nya binshɛli Naawuni ni ti ma naa maa sani. Ka Annabi Ibrahima daa lahi zaŋ o paɣa Saratu ka bɛ lahi yi tiŋ maa ni n-lahi labi bɛ ni daa yi tiŋ shɛli na, Kɛnaan. Bɛ ni labi tiŋ ŋɔ ni nti beni, Saratu bi dɔɣira. Dahin shɛli ka Saratu ka o yɛli Annabi Ibrahima, Waya din zani kaman bi dɔɣiri ŋɔ, n duui bia ŋɔ maa, n ʒi n kuna maa, Hajar, a yi di chaɣ n-zaŋ o ti a ka o leeg a paɣa, m pa shɛli ŋun naan lee dɔɣi ka o zuɣu suŋ tabili ma. Ka Anabi Ibrahima saɣi ka zaŋ Hajar leeg o paɣa. Di shiri bi chaŋ shɛli ka Hajar shiri kpuɣi puli n-dɔɣi Anabi Ismail. Nimaani ka nyuli ka di bili, ka Saratu lihiri ni Hajar zaŋla bia maa n-fuhir o n-niŋd o shia. Di zuɣu o mi ni o kul kpe nyɛla bɛ ku kpe, ka nyuli mii nimaani ti taɣili. Ka n Duuma Naawuni yɛli Anabi Ibrahima, Tɔ, kpuɣimi Hajar mini o bia Ismaila yaa n-tahi luɣ shɛli ka n wuhi a. Ka Anabi Ibrahima daa kpuɣi Ismaila mini o ma Hajar n-daa yina n-zaŋ ba chaŋ nti paai luɣ shɛli yɛn zaŋ ba ʒili, ka Naawuni yɛl o, Pa ni ka m bɔri ni a ʒili ba, cham tooni. Ka o lahi gbaai chandi nti lahi zaŋ ba ʒili luɣ shɛli ka o ni pa nimaani, cham tooni. Lala ka o daa chaŋ hali nti paai luɣ shɛli Kaaba ni be ni zuŋɔ dabisi ŋɔ din nyɛ Makka. Ka n Duuma Naawuni yɛl o, Ti zaŋ o ʒili nimaani o mini o bia. Ka o zaŋ ba ʒili nimaani. Binvuhirigu daa ka nimaani, kom daa kani, bimbilli kani, desert, tiŋgban kuŋ. Ka o zaŋ ba ʒili nimaani, ka zaŋla ko gaɣili zali ba. Ŋun Annabi Ibrahima ka gbaligi n-chana, ka Hajar dol o boona Ibrahim, Yaa zaŋ ti ʒili ka chana, yaa zaŋ ti labi ka chana. Annabi Ibrahima bi garig o. Ŋun Hajar n-ti lahi bɔhi Annabi Ibrahima, Allahu amaraka bi hadha? Dimbɔŋɔ Naawuni puhi a lala? Nimaani ka Anabi Ibrahima ŋmaligi na yɛl o, Naam, iin, Naawuni m-puhi ma lala. Ni ka Hajar daa yɛl o, Izan laa yudayyi'una Allah. Di yi zani ka Naawuni m-puhi a ni a zaŋ ti na ti ʒili kpe, tɔ Naawuni ku chaŋ ti bahi yoli ka daa lab ti ʒi o bia sani, Ismail. Di zuɣu ŋuna Anabi Ibrahima wan kuna yiŋ ti beni, ka n Duuma Naawuni shiri niŋ daliri. Ka malaikanima ata daa kana o yiŋa n-nyɛ saamba. Lala malaikanima ata ŋɔ binshɛɣu din daa tahi ba na nyɛla bɛ daa chanila Anabi Lutu niriba niŋbu halaka, domi bɛ nyɛla tuumbiɛrinima m-be tuumbiɛ shɛli Naawuni ni je. Dini n-nyɛ dabba daa bɔrila bɛ dab taba ka chɛ paɣiba, ka doo ka o zaŋ o dokpee leeg o paɣa n-laɣind o m-bɔr o, ka Naawuni sujee be di zuɣu pam. Ka Naawuni daa tim malaikanima ata ŋɔ ni bɛ kana ti niŋ Anabi Lutu niriba maa halaka. Di mi daa niŋya ka Anabi Ibrahima nyɛ anabi be o ya, ka Anabi Lutu gba nyɛ anabi be o ya. Di zuɣu n Duuma Naawuni je ni o saɣim Anabi Ibrahima suhu ka di ti dam, ka o mi binshɛɣu din dam maa, ka daa tim malaikanima ka bɛ kana ti sheeg o sani n-yɛl o, Wɛi Naawuni tim ti na. O yi nya ba la ka o suhu pali o, ka o na yi nti gbaai biŋkɔbigu n-kɔrigi n-chaɣi bi shɛba n-zaŋ o na nti niŋ ba saani. O di minila ninsalinim n-nyɛ ba, domi bɛ zaŋ ninsalinim sifa kana. O ni zaŋ bindirigu na ti zali, ka kana ti pɔri ʒini ka pii, ka ban bi gari ka ʒiya. Ka Anabi Ibrahima, Alaa ta'kuluun? I ku di yɔɔ? Dimiya! Ka bi garigu. Fa awjasa minhum khifa. Nimaani ka di. فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم. Naam. Di zuɣu bɛ yi ʒini bindirigu ŋɔ dibu tam ka o suhi ba ka bɛ dira, ka dabiɛm gbaagi Anabi Ibrahima. Wula dabiɛm gbaag o? Domin bɛ saha maa a daa yi nya sana ka o paag a na, ka a niŋ o saani ka o di, to a malila suhudoo aliheri sani m-bala maa. Amaa a yi niŋ o saani ka o bi di, di wuhirimi ni o kamina ni yɛtɔɣ biɛɣu maa. Di zuɣu a ka suhudoo, o kala a tuhibu na maa. Di zuɣu n-chɛ ka Anabi Ibrahima bɛ daa bi di bindirigu maa ka dabiɛm gbaag o. Bɛ ni nya alaama dabiɛm gbaag Anabi Ibrahima ka bɛ yɛl o, Laa takhaf. Luɣ shɛli mi, Laa tawjil. N ka chɛ ka dabiɛm gbaag a. Ka ti o pupiɛlli lahibali, Waya ti kala tiŋ yaa ka zaŋ niŋ halaka niŋbu na. Tuumbe shɛli puuni bɛ ni be maa. Di saha Anabi Ibrahima paɣa Saratu zaŋ bini na ni o ti n zali ba. A ni yɛn nya paɣa ka a paɣa zaŋ bindira ti tiri ba la, n seeviri ba bee n niŋ ba saani la. O kana lala n saɣisi ka bɛ yɛrila bɛ ni yɛn chaŋ ti niŋ tiŋ maa nim halaka shɛm. Ka o suhu paligi domin tuun biɛri nim nyɛ ba ka bɛ yɛli ba je. To nimaani ka malaikanim maa yɛli Anabi Ibrahima bɛ ni yɛn chaŋ ti niŋ tiŋ maa nim halaka shɛm. Ka lahi yɛl o, Waya ti ni chani maa, ti malila bushara ti ti a gba zaa ka gari. Wa basharuuhu bi gulaamin haliim. Waya ka bɛ ti o pupiɛlim lahibali ni bi so o ni yɛn dɔɣi, ka lala bia maa ti nyɛla suɣilolana baŋda. O paɣa saɣisi di saha n-wum li, ka o suhu paligi, ka o kuhi, ka ŋme o ninni n-yɛri ba, A alidu wa ana ajuz wa haza ba'li shayha? Na'am. A alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha? Na'am. Inna hadha la shay'un ajib. Na'am. Qalu ata'jabina min amri Allahi rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal bayt. Innahu hamidun majid. Naam. Di zuɣu bɛ ni ti lahabali ŋɔ ka paɣa ŋɔ suhu paligi ka bɛ ŋmaligi yɛl o, ka o yɛl o, A alidi wa ana ajuz? Ka n ku kurigi gbabisi ʒiya ŋɔ ka lahi dɔɣira, ka malaika, wa haza ba'li shayha, ka n ninkuri ŋɔ, n yidana ŋɔ, ka o kurigi ʒiya ŋ-ŋɔ. Ŋun paɣa ŋɔ daa malila yuun pihiwɔi. Di zuɣu tamaha daa ka ni o ni dɔɣi. Ka Anabi Ibrahima mali yuun kɔbigi ni pishi, zuŋɔ so bi lahi paari lala. Di zuɣu tamaha ka ni bi so ni dɔɣi. Di zuɣu o ni yɛli lala ka malaikanim maa bɔhi o, Ata'ajabina min amrillah? Naawuni yɛlli ka a mali niŋdi lahajibsi, di ku tooi niŋ bɛ o? Naawuni yɛlli bi niŋdi lahajiba. Naawuni yɛla bi niŋdi lahajibsi. Kam Naawuni ni tooi niŋ, lahajibu kam Naawuni ni tooi tum. Nimaani ka n Duuma Naawuni ti o bishaara ni o ni dɔɣi Ishaq, wa min wara'i Ishaq Ya'qub. Wa min wara'i Ishaq Ya'qub. Naam. Di zuɣu n Duuma Naawuni malaikanim maa ni daa ti ba bishaara shɛli m-bala. Ka Saratu shiri dɔɣi bidibila ka bɛ bol o Ishaq. Ŋuni Ishaaq ŋɔ Anabi Ibrahima bidɔɣiro m-bala. Wa n-yiɣisi na ka Anabi Ibrahima niŋ amiliya ti o. Ŋuni Ishaaq paɣa maa yuli n-daa booni Rufqa. Ŋuni Ishaaq ŋɔ ŋuni m-be o ba sani, Ismaila ŋun be o ma sani ha Maka tiŋgbani ni. Di zuɣu ŋuni Ishaaq ŋɔ ka o ba niŋ amiliya ti o, o paɣa maa yuli n-daa booni Rufqa. Ishaaq o niŋ daba yina ka o nini fa, o daa bilahi nyɛra. Ka n Duuma Naawuni na bi larigu, Rufqa daa bi dɔɣira, ka Ishaaq, Anabi Ishaaq ka o suhi adua n-suhi adua, ka n Duuma Naawuni ti larigu jilli. Dini n-nyɛ waraa paɣa maa daa kpuɣi pun dɔɣi bihi ayi jɛbihi yim, o bi lahi dɔɣi yaha. Lala bihi maa, yino n-nyɛ Aisu, yino mi nyɛ Yaakub. Anabi Ishaq n-dɔɣi ba. Di zuɣu Rufka ni dɔɣi Aisu mini Yaakub, bɛ daa nyɛla jɛbihi. Aisu ŋɔ n-daa nyɛ kpɛma, ŋuni n-daŋ yibina. Yaakub ni doli o nyaaŋa yirina ni ka o gbubi o napɔŋ kpaa. Aqib mi nyɛla napɔŋ kpaa, ka bɛ zaŋ li boli ŋuni lala bi so ŋun gbubi o biɛli napɔŋ kpaa ŋɔ Yaakub mini Aqab n-daa yina. Di zuɣu bihi ayi maa n-daa nyɛ ba. Bɛ ni yiɣisina ka Anabi Ishaaka daa yurila Aisu bɔzuɣu ni ŋuni nyɛ o bituuli, ka paɣa la Rufka ka o mi yurila Anabi Yaakubu bɔzuɣu ŋuni nyɛ o bia bahigu. Di zuɣu ka zuŋɔ ka paɣaba yuri bi ka luri. Di zuɣu di yuuya, di kpiliya ka di waɣa. Di zuɣu Rufka daa yurila wa ka luɣi Yaakubu. To di nyɛ dahin shɛli Ishaku ŋɔ yɛli o bia ŋun nyɛ Aisu waya chaŋ ti bɔ nimdi, o mi daa nyɛla tɔha, ka Yakub mi nyɛ ŋun guli piɛri, piɛ guli n-daa nyɛ o. Ka Ishaq ti yɛli Aisu, Cham ti ku valigi ti ma na. A yi ku o, nyin mali molo n-she o viɛnyɛla na nti ti ma ka n ŋubi n kuri m-be di ni. N yi ŋum naa ka n suhi alibarika niŋ a. Aisu ma wumiya, Rufqa, o wumiya, o mi yurila Yakubu ŋuni nyɛ o kaluɣi. Ka Aisu ŋmaligi yi, ka Rufqa boli Yakubu nti sɔɣi yɛl o, N nya a ba ni yɛli shɛm. Di zuɣu nyini m-mali piɛri, gbaai yi nti pii piɛri n-ku mali kpam viɛnyɛla, ŋun ku mali nini viɛnyɛla n-kɔrig o, ka di chim bee ka di she n-zali a ba ka o ŋubi, ka suhi aduwa maa ti a. A mi yɛn chaŋ, nyin kamina ka n wuhi a, ka a zaŋ Aisu nɛma n-ye biŋkɔb so a ni kɔri maa o gbaŋ maa, ka a zaŋ li pɔbi a bɔɣiri, ka zaŋ li pa a nyiŋgoli zuɣu, shɛli pa a nyiŋgoli zuɣu, domini Aisu daa malila kɔbiri fuu o niŋgbuna ni. Paɣa ni niŋ o bia shɛm bala. Ka Yaakubu daa shiri niŋ yomyom m-bo biŋkɔbigu ŋɔ n-kɔrigi, ka bɛ malimali li nti zal o ba, ka o ŋubi, ka yɛli, Tɔ kamina ka n niŋ alibarika niŋ a. O ni saɣi ka kana, ka o ba zilisi, Wee lɔŋ ŋɔ pa Aisu lɔŋ m-bɔŋɔ, pa Aisu lɔŋ m-bɔŋɔ. Ka bɔbili o, ka nya ka o nuhi nyɛ kɔbiri, o nyiŋgoli kɔbiri ŋɔ ɔi. Ka Aisu lɔŋ m-bɔŋɔ, amaa niŋgbuna ŋɔ nyɛla Aisu niŋgbuna. Di ŋɔ bi ne ka daa suhi alibarika maa n-ti Anabi Yakubu. Ka o ŋmaligi n-tooi bila ka Aisu bala na ni o ba ni puhi o tuun shɛli la nti zaŋ zali o ba. O yɛn m ba nya a bindirigu maa. O yɛn bi ŋuni m-bala? O yɛn man yaa ka za. Ai! Ka bi ŋuni pun kana ka n suhi aduwa maa ti o la? O yɛn tiri pa taali kamina ka o gbara kana ka o gbara suhi o ni yɛn suhi shɛli ti o. Ka lala biɛrim maa wum Aisu ka o niŋ alikauli ni o ku chɛ o tuzo Yakubu o ni tum o barina. Ka bɛ ma maa Rufqa ka o daa sɔɣi yɛli Yakubu, Waya zom chaŋ tin shɛli bɛn ka booni li Haran. A ŋahibu be nimaani n-ti zɔr o nya o, a ma ti zɔr o nya o. A ŋahibu m-bala, o be nimaani, o yuli m-booni Laban. Ka Anabi Yakubu daa zo n-chaŋ o sani nti be nimaani. Laban ŋɔ mi daa malila bipuɣimbihi ayi, Lɛya ni Rahil. Lɛya ŋɔ n-daa nyɛ kpɛma n-zaŋ Rahil pa. Di zuɣu Yakubu ni chaŋ ti beni nti nya Rahil ŋun daa viɛli pam n-yɛn ni o bɔr o, ka o ŋahibu Laban yɛl o, To n sadaaki nyɛla a gulim biŋkɔbiri ŋɔ yuma ayopɔin. Ka Anabi Yakubu daa guli biŋkɔbiri maa yuma ayopɔin ni o deegi o paɣa m-paai yuŋ. Ka lala o ŋahibu ŋɔ Laban ka o chaɣ bɛ niŋ bindira Azuma paati n-di viɛnyɛla, ka yuŋ paagi ka o zaŋla Lɛya kpɛhi ka bi zaŋ Rahil n-kpɛh o. Ka o kpe o sani ka bɛ ti gbɛri neei biɛɣu, ka Yaakubu yina ti yɛli, M ba, n ŋahiba, ka wula ka a niŋ ma lala? Rahil ka m bɔra ka a ti zaŋla Lɛya tiri ma. Ŋun ya ti biɛhigu puuni, ti halli puuni, ti tɔbiɛɣu puuni yaa, bia bi niŋdi amiliya ka o beli ʒiya. Di zuɣu ka n zaŋ o beli maa ti a. Di mi niŋ ka a mi na bɔrila Rahil yaa, shee a lahi guli biŋkɔri ŋɔ yuma ayopɔin, ka naanyi zaŋ o gba pahi nir ni o tuzo ka dɔyili o laɣim ba. Bɛ saha maa adiini di daa bi zaɣisi li, di daa bi kari li. Attaura puuni, Annabi Musa ni kana ka n Duuma Naawuni ka o kaansi li ni o bi lahi bɔri li ka zaɣisi li ka di leei haraamu. Ka Naawuni gba zaɣisi li Alkur'aani puuni yɛli ti ni wa an tajma'u. Bayna al-ukhtayni illa ma qad salaf. Naam. Innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. N Duuma Naawuni yɛra, Paɣa shɛba wan mɔŋ ni nir din niŋ ba amiliya, bɛn ka Naawuni kala. Hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa. Hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'nakum. Naam. Paɣa shɛba n Duuma Naawuni niŋ haramu ni a di ni ba amiliya ka o kaani maa. Hurrimat alaykum. Naawuni zaŋ li zali ka yɛla haramu banima ummahatukum yi manima. Di zuɣu a ma dɔɣiri nyɛla haram zaŋ ti a. Wa akhawatukum ni ti zo paɣaba a mini ŋun laɣim banima. Wa banatukum ni bipuɣimbihi a ni dɔɣi bipuɣimbili so a chihiro haramu n-nyɛ o. Lala ka n Duuma Naawuni kalli hali nti ya ni wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf. Ni a laɣim nir ni o tuzo niŋ amiliya saha yindi ni, Naawuni mɔŋ li. Illa ma qad salaf, ka naɣ din daa pun garila ha Annabi Yaakubu nim zamani maa, dini m-pa taali, amaa pumpɔŋɔ dini nyɛla haramu. Di zuɣu nir ku tooi niŋ bipuɣimbila amiliya o tuzo bee wɔbiɛli, ka lahi niŋ o gba zaa m-pahi o zuɣu, ka naɣila waligibu m-be bɛ sunsuuni. Waligibu wula? A ni niŋ o tuzo ŋɔ bee o biɛli ŋɔ, a mini o ʒii bi nani ka a chɛ o, ka a ni tooi niŋ o tuzo o yi beni ka bɔra. Bee a a ni niŋ o tuzo ŋɔ ka a mini o beni, ka Naawuni ti ti o zalina, ka lala nir maa kani, paɣa maa kani, o tuzo yi beni ka bɔra bee o biɛli ka bɔra, a ni tooi niŋ o amiliya. Amaa a laɣim ba ka bɛ zaa laɣim be a dundɔŋ ni saha yindi ni, Duuma Naawuni bi saɣi dina, haramu n-nyɛ li. Di zuɣu ka Laban, Anabi Yakubu ŋahiba, ka o daa ti o soli ni o guli o biŋkɔbiri maa yuma ayopɔin, ka o zaŋ Rahil pahi o. Ka o daa shiri guli ba. Yuma ayopɔin maa ni paai, ka o daa zaŋ Rahil pahi o. O ni zaŋ Rahil pahi o, bɛ mi a aada puuni, a yi kulisi bia dooyili, a nyɛrila bia n-tabili o ka o ti timdi o ka paɣiri o ŋmani daɣiri ka tɔri o ʒiɛri kamani Dagbanli pun ti ni kumi shɛm. Di zuɣu Laya bɛ ba maa daa nyɛla bi so beni ka bɛ booni o Zulfa, ŋuni ka o daa zaŋ ti Laya. Ka zaŋ so mi daa beni ka booni o Balha n-zaŋ ti Rahil n-kulisi ba ti ti Anabi Yakubu. Ka di beni ka Laya ka o ti dɔɣira. O daa dɔɣila bihi anahi ka zaŋ lala. Ka Rahil ŋun bi dɔɣira ka zaŋ o duu bia la Balha n-zaŋ ti o yidana Anabi Yakubu kamani Anabi Ibrahim bini daa ti o shɛm la. O ni zaŋ Balha ti Anabi Yakubu lala, ka Anabi Yakubu zaŋ Balha n-dɔɣi bihi ayi. Bani n-nyɛ banima? Ka o daa dɔɣi bi so beni ka o daa booni o Dan, ni bi so daa beni ka booni o Niftali. O ni daa dɔɣi bi shɛba m-bala bidibihi ayi. Lala ŋɔ maa nyaaŋa ka Laya gba kum suli n-zaŋ waduu bia Zulfa n-zaŋ ti Anabi Yakubu, ka o niŋ o gba amiliya n-lahi dɔɣi bihi ayi yaha, n-dɔɣi Jaadi ni Ashir. O gba ni daa dɔɣi bihi shɛba m-bala ŋuni Zulfa. Lala Zulfa dɔɣibu nyaaŋa ka Laya lahi dɔɣi bihi ata m-pahi o bihi anahi maa zuɣu. Di zuɣu bihi anahi shɛba ŋun Laya ni daa dɔɣi piligu maa nyɛ Robil ni Shamuun ni Lawi ni Yahuza, bani ka o daa dɔɣi piligu maa. Di zuɣu Rahil ni zaŋ o duu bia ti ka o dɔɣi, ka o gba zaŋ o duu bia ti ka o dɔɣi n-naai, ka ŋun Laya ka o lab dɔɣi yaha bihi ata. Bihi ata maa nyɛ banima? Bidibihi ayi ni bipuɣimbila yino. Bidibihi ayi maa mi yuli, yino yuli n-daa booni Zabulon, ka yino yuli booni Isakhir, ka bipuɣimbila maa yuli daa booni Dina. To di zuɣu ban lala bihi ŋɔ maa bani nyɛ Anabi Yakubu bihi. Din beni lala, Rahil Laya ni dɔɣi bihi ata ŋɔ naagi, ka Rahil gba kpuɣi puli n-dɔɣi bia ka bɛ boli o Yusuf, Anabi Yusufu m-bala. Ka bɛ zaa na bela bɛ ŋahibu maa ya, Laban ya, ti shɛba ni booni Haran maa, ka bɛ zaa na bela nimaani. Di zuɣu Rahil ni dɔɣi Yusuf naai, ka Anabi Yakubu naai n-kpuɣi o salo ŋɔ maa zaa ka bɛ kuli o ba sani, Anabi Ishaku sani. Ni ka bɛ be, ka Rahil lahi kpuɣi puli n-daa dɔɣi Anabi Yusufu di zuɣu bɔni ka booni o Bunyamin, ni ka o daa dɔɣi o mi. O ma maa n-daa yɛn dɔɣi o tɔbu n-daa bala, di daa bi niŋ soochi ka o wasi hali n-tuhi hali puli maa zalibu ni ni di dɔɣibu ni, fitina n-daa nyɛ li. Di daa bi chɛ o dambu. Di zuɣu lala ka di damdimi o ka o ti dɔɣi Bunyamin ŋɔ, ŋun Rahil ka kpi ka chɛ Bunyamin. Di zuɣu ka di daa niŋ ka Anabi Yaakubu yuri Yusuf ni Bunyamin ban daa nyɛ o bihi laasima. To di zuɣu bihi 38 ka Anabi Yaakubu dɔɣi. Bɛ puuni nyɛla. Bipuɣimbila yino Diina, a yi yihi 45 ni zaɣ yini, di guula 42. To zuɣu bidibihi 42 ŋɔ maa ban ka bɛ boli Banu Israel. Naam. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل. نعم. ألا تتخذوا من دوني وكيلا. Dozon duma Naawuni o daa tim Annabi Musa Banu Israila nim sani ka ti o litaafi, litaafi maa nyɛ dolisibu zaŋ ti Banu Israil. Dolisibu maa nyɛ alla tattahizu min duni wakila, biri kpuɣi duuma so m-pahi Naawuni zuɣu, biri kpuɣi binshɛɣu zaŋ bi yɛla jɛlinli ni o maani bi bukaata m-pahi Naawuni zuɣu, binshɛɣu bɔ m-pahi Naawuni zuɣu n Duuma Naawuni o jɛli o zabiri di nyuli pam. Di zuɣu taya dibata, taya kara n Duuma Naawuni kalli Alkur'aani puuni, a bɔ binshɛɣu pahi n Duuma Naawuni dini nyɛ piligu. Ka n Duuma Naawuni yɛla Suratul Furqaan puuni, والذين لا يدعون مع الله إلها آخر. الذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. نعم. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. نعم. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. نعم. ندمنا ونتم لنا وكان لو دبس مهلا ناون دبس مهلا وكان يلا وعباد الرحمن. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. نعم. عندما وان كان لنا وندبسما وعباد الرحمن تتم لنا نمبوزر دوما الرحمن عباد ودبا ناون دبسما بهلك ناون كله وان كل كله انتزان ما به والذين عندما ناون دبسما هلكون يا نيم غشب يا لا يدعون مع الله إلها آخر. لا يدعون مع الله إلها آخر. ببسور ببجم دو مسو امپهنا ونزغو. ببجم دو مسو امپهنا ونزغو. دمپهي ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. بمب كورن يفل شلنا ونموان نتركلون. يفل كم؟ ناوم تركله إلا بالحق كان على نرسله ناوم وسوشل أن يندله إن كن يفله ككتاله ولا يزنون بن بنون الزنا دزو ناوم تيا بون تيا كرا مي تيا كرا نيد بتموما لا يرعون مع الله إلها آخر بما نبعيله أو بو شابه دم ناوم زو غورن كانه kan kane ban kane tigbirgu kane o bi bɔ binshɛɣu n zali n jɛmdili n pahi Naawuni zuɣu. Lala duma Naawuni dabi gahindaɣu bahala puuni yaa la yaktuluuna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil-haqq bi bi kuri nyɛvili di zuɣu nyɛvili malila so shɛli a ni yɛn doli kuli ka ka taali saha kani di nyɛ daadam shee yɛla ata kana ti ʒini o zuɣu di puuni zaɣ yini. الثيب الزاني من من أمليا كان زنا بكرومي من لا باي من النفس بالنفس من كوتي دنگالان غام بارم بيام كو كوتي تو بازا نيافلي خاك سولبن بكو من پهاتا من نيا دانيا مسلمي كاتلي چفرا سولبن بكو بازا دينيا دادما بولم بلا. Dimi nyɛ binkɔbiri bee binnɛma polo. Ni soli ka naa yihi nyɛvuli kam ka naa ni di soli binnɛma maa bee binkɔri maa haki maa nyɛ dini. Piligu o nyɛ binkɔb so binnɛmdi so Naawuni ni niŋ o nimdi halalsi ti a naa ŋubi ma nyɛ musulimi piɛɣu, nahu, laakumi, kpaŋ, noo, ŋmambila Naawuni ni niŋ so halalsi naa ŋubi mo nimdi. To a kura yi be nimdi ni a ni tooi di ŋun nyɛvuli a ni tooi ku o n-di haki ka a ku o maa ni di soli ka a yihi nyɛvuli maa a ka taali. Din pahi ayi, binnɛmdi sokam ŋun nyɛ barina bini, garingaa, nɔŋa, a yi nya o, nyin kum o, o nyɛvuli dibu nyɛla halalsi. Di zuɣu o nyɛvuli dibu niŋ halalsi ni a ku o, a yi ku o a ka taali. Amaa di yi pa lala, o pala barina bini, ka lala bini ŋɔ maa, musulim bi diri o ka a ni ku o ni a di bim, ka kuli ku binnɛŋ kam din galiŋ gam bɛm n-ku ku o li yiriŋ, a mali taali Naawuni sani, Naawuni ku chɛ li nyɛvili maa ti a, o ni bɔhi a li, o ni darigi a tibili. Di zuɣu, Alla tattahizu min duuni wakiila, n Duuma Naawuni ni o tim Annabi Musa ni litaafi n-ti ti Banu Israaila, bɔzuɣu bɛ di bo duuma so pahi ŋun Naawuni zuɣu jɛmda. Naawuni bi saɣi li. Naam. Zurriyata man hamalna ma'a Nuh innahu kana abdan shakura. Zurriyata man hamalna ma'a Nuh innahu kana abdan shakura. Zurriyata n pa shɛri kalimbihi bɛ naan yɛli ni zurriya ŋɔ maa din piligi maa di naan deela domma zurriyatu man hamalna, amaa di bi deei domma, di deela fatha. Bɔzuɣu domini a yi kana karimbihi sani polo bɛn yɛli ni mudaafu ilayhi m-bala maa, mudaafu, mudaafu ilayhi. Kamani Amirul Mu'minin, Amir al-Mu'minin, mudaaf wa mudaaf ilayhi. Di zuɣu mudaaf wa mudaaf ilayhi kana mudaaf maa a yɛn ti la fata ya Amir al-Mu'minin, a ku lahi niŋ ya Amirul Mu'minin. To di zuɣu dini n-chɛ ka zurriya ŋɔ maa ka di deei fataha maa. Bi ma'ana ya zurriyata man hamalna ma'a Nuh. Bi ma'ana ya abna al-mu'minin. N Duuma Naawuni boli ba mi, Yaa zurriyata, bihi, zurriya nyɛla bihi, a ni dɔɣi bi shɛba bana nyɛ azurriya. Ka n Duuma Naawuni booni ba, Yinim mu'min bihi, yinim mu'minnim bihi. N Duuma Naawuni booni ba yɛri ba, Yinim mu'minnim bihi, mu'min shɛba mini Naawuni ni daa gbubi bɛ mini Anabi Nuhu ŋariŋ la ni. Duuma Naawuni boli ba shɛm m-bala, Yinim muɣiminnim bihi, yi muɣimin shɛba man Naawuni ni daa gbubi Anabi Nuhu mini ba ŋariŋ la ni, ban daa kpe ŋariŋ maa pahi Anabi Nuhu zuɣu maa, bɛ niŋmi wula? Naawuni daa tiligila lala niriba ŋɔ maa, yi banim maa, Naawuni daa tiligi ba ka kom bi di ba. Di zuɣu Naawuni ni tiligi ba ka kom bi di ba maa yaa, paɣiya Naawuni. Paɣiya Naawuni, o ni daa tiligi yi banim maa ka kom bi di ba maa. Di zuɣu o ni daa tiligi ba ka kom bi di ba maa yaa, paɣimiya Naawuni. Ŋuni Anabi Nuhu, naam. Innahu kana abdan shakura. Innahu, dihi taba ka baŋ ka ŋuni Anabi Nuhu yaa, kana abdan shakura, o daa nyɛla Naawuni dabili abdan. Shakuran, ŋun paɣiri Naawuni pam. Di zuɣu tɔɣisimi o, yinim Bani Israail. Tɔɣisimi o, yinim ninvuɣ shɛb yim banim daa pahi Anabi Nuhu zuɣu m-be ŋariŋ la ni. Paɣimiya Naawuni, Naawuni daa tiligi yi banim maa ka kom maa bi di ba maa. Anabi Nuhu, o nyɛla ŋun paɣiri o Duuma Naawuni pam. Di zuɣu tɔɣisimi o m-paɣiri Naawuni. Di zuɣu n Duuma Naawuni bɔri ni ti paɣiri o pam. Di zuɣu nyin karimbiya a yi zaŋ Alkur'aani sɔŋ Naawuni yɛlimi ni a piligim nudirigu polo, to viin nudirigu polo n-nyɛ suuri din lee beni, Surat al-Fatiha. A zaŋ Kur'aani sɔŋ ni a vii nudirigu polo, Surat al-Fatiha ka a yɛn tuui piligu. N Duuma Naawuni wuhimi ni a paɣim o ka yɛla Surat al-Fatiha maa ni Bismillahi Rahmani Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdu. Alhamdulillahi rabbil alamin, paɣaba zaa simsila Naawuni binnamda Duuma. Di zuɣu n Duuma Naawuni bɔni ti paɣir o pam. N Duuma Naawuni yi ti a zuɣu suŋ, nyaɣisim, ni'ima ka a paɣi Naawuni, Naawuni ni o maan pahi. Di zuɣu n Duuma Naawuni chaɣ ti paɣi wa ni'ima shɛli o ni ti ti. Naawuni yi nima ka a nyɛ musulimi m-paɣi Naawuni. Ti paɣiri Naawuni o ni nam ti ka ti nyɛ musulinima ŋɔ maa. Naawuni di lahi birigi ti ka mali alaafee. Ŋɔ shɛba doli ashibiti ni ka ti ni ʒiya m-mali alaafee n-lɔri noli. Paɣibu m-bala, ti paɣi Naawuni, ti paɣiri Naawuni so ŋun chɛ ti daalaafee titi ŋɔ, n-chɛ ti nyɛviya titi, m-pahi ti suhudoo ka ti beni ti suhudoo puuni ŋɔ. Ti paɣiri Naawuni. Naawuni pahim ti suhudoo Ghana tiŋgbani ni. Naawuni pahim ti suhudoo ti fɔŋ ni. Naawuni pahim ti suhudoo ti yinsi ni. Naawuni pahim ti suhudoo Tamale puuni. Naawuni pahim ti suhudoo Dagbaŋ puli ni. Naawuni pahim ti suhudoo Ghana puli ni. Naawuni zom ti nambɔɣu. Naawuni chɛ ti suhudoo dunia puuni, ti yi ti paai ti gbala ni, Naawuni chaɣ suhudoo be ti gbala maa ni. Ti yi ti paai Chiyaama, Naawuni chaɣ suhudoo be Chiyaama zaŋ ti ti. Ti yi paai Chiyaama, Naawuni zaŋ ti kpɛhi suhudoo yilla ni, Daarusalaam, suhudoo yilla, din nyɛ Alijanda, Naawuni kpɛhi ti di puuni. Ŋunkam zaa ha lo noli, Naawuni chaɣ bi larigi ni alaafee. Laara din be noli maa ni, n Duuma Naawuni di mɔŋ ti li. N Duuma Naawuni, binshɛɣu din saɣindi noli, Naawuni gum ti ka chɛ li. Ti mi ni pun niŋ shɛli ka di saɣim ti noli, n Duuma Naawuni, o chɛ ti ti a ya paŋ ti. N Duuma Naawuni, ti bela zaamani shɛli ni alɔbo ni lu dunia zaa ha, ka ninsalinim bɛn be bɛ ni yɛn kpe luɣ shɛli shee nyini n Duuma Naawuni sani ka ti zo n-labina. N Duuma Naawuni, ti niŋ tuuba ni tuumbe shɛli pun ti ni be, Naawuni chɛli ti ti a ya paŋ ti. Naawuni nyɛhim ti zunubsi goli ŋɔ nolɔrigu ŋɔ dahali barika ni Alkur'aan shɛli ti ni gbubi ti nuhi ŋɔ ni kani ŋɔ dahali barika. N Duuma Naawuni, vuumi coronavirus ka chɛ dunia zaa ha. N Duuma Naawuni, din bi paai shɛba, din bi gbahi shɛba, n Duuma Naawuni, Alkur'aan dahali barika, nolɔrigu ŋɔ dahali barika, n Duuma Naawuni, lahi chaɣiri gbahi ba. N Duuma Naawuni, yihim li Ghana ka yihi li dunia zaa ha. Naawuni tim ti zuɣusuŋ, Naawuni gum ti Musulim kam zaa ha. N Duuma Naawuni, o gum o ka chɛ coronavirus. N Duuma Naawuni, o zaŋm ti nambɔɣu, Naawuni pali ti daaduanima. Ti ni lahi pahi aduwa n-ti NTV nima n Duuma Naawuni wa sɔŋ m ba ni bɛ gbubbu. Bani n-nyɛ ban zaŋ machina na n-ti kpuɣiri bini ŋɔ maa n Duuma Naawuni. Bɛ mini bɛ machina maa zaaha Naawuni tim li alaafee. Naawuni guli bɛ mini bɛ kpamba, Naawuni ʒini ba ni alaafee. Bɛ nyɛla ban chani soli zuɣu kanna n-ti kpuɣiri li soli maa zuɣu sarati Naawuni gum ba. Lala lahi nyɛla Tamale Radio ni din be Savelugu polo maa booni li Yooyili. Wula ka booni li? Malti. Bɛ gba zaa bi be kpɛŋ ŋɔ ni n-kpuɣiri lala yɛtɔɣa ŋɔ bee tafsiir ŋɔ. N Duuma Naawuni mali tinima, n Duuma Naawuni wa guli ba ni bɛ kpamba zaa ha. M guli bɛ mashina maa ti ba. Bɛ nyɛla soli zuɣu ka bɛ chani kanna. N Duuma Naawuni gum ba ka chɛ soli maa sarati ti zaa ha naŋgban yini. Naawuni mali ti bukaata. Wa aakhiru da'waana anil hamdulillahi rabbil aalamiin.